Hi guys, Kikuilsuf agus Foster Rash Week Fishon Nua agus Shrap Nua on Shaw Learn Irish Online. Nílas agam an bhfuil mé honainn tanam a chur an Shrap Shaw ach go bunasach in nach Fishon by me ag large beginning fwy topic tir friúil agus inyo mar sfeidil le feicáil ón petel by me ag large beginning fwyn Spáinn agus cévéid Chosnaíonn sé honna bheith iad a Chónaí sa Spáinn. Tá mise I Chónaí sa Spáinn le 3 bliana anuas bhí me in Barcelona fra gábhlín I Pamplona fra tamil agus níos tá méid lonithe I Seville nó Sevilla mar glítear sa Spáinis le 7 mí anuas. So tá níor taithí agam an seo sa Spáinn agus inniu tá méid chun mínatíomh céicomh costasach nó céicomh sir atá sé chun bheith iad a Chónaí an seo. An bhfuil sé bhreith? Perfect, tá soimid. So rih ein rodile an céad rud le rá agus rud anna thábhatóg le rá sin go mraithan sé a lán rudaí. An ceist cévé de Chosnaíonn sé chun bheith iad a Chónaí sa Spáinn níl ein iver a bháin déanthaí mé iireacht beidir níos déanaí an iver a bháin a thuirtíomh ná sais rough number ó thuirtíomh. Ach breathan sé lán rudaí agus go thuirtithe cén áit a bhfuil tú sa Spáinn. So dumsa Mas rud é go bhfuil tú iad a Chónaí I gcathair sa Spáinn tá thart 3 level difriúil maidir leis an brais. Level iver a héin sin Barcelona agus Madrid. Má échan tú ein liste maidir le céigomh costasach atá iompar paibli mar hampla I Madrid. Na tréinacha agus na busanna nó céigomh costasach atá an cís chun seomra nó orasán aáil cís sa Spáinn. I gcónaí by Madrid agus Barcelona nó Barcelona agus Madrid mar iver a hain agus iver a dó, agus le hain cuid is mó sa rudaí tá siad chócéim tá siad an brais céine more or less. So sinní ná átainna is custasaí sa Spáinn ach nábí bortha mar fós tá siad a bhád ní sira ná átainna cosú le Blaclia, átainna cosú le Poris, cosú le Nice, cosú le an Rómh san Idal tá an Spáinn sir gohoirithe átainna sa deisceart ach fós átainna cosúil le Barcelona agus Madrid. Freisin tá siad sir gan dabhas I gcomparáid le éireann. Level iver dó sin cathracha sa túisceart, so átainna cosúil le Bilbao, San Sebastián, Valencia, Galicia. Ní siad chomh costasach mar Barcelona agus Madrid ach fós tá siad níos costasaí ná átainna I level iver 3. Sin an áit bhfuil mé féin I me Chónaí sin sa deisceart. So átainna mátá Madrid agat an seo átainna an seo I Andalusia go bunasach sin an tanam atá an régiún. So Sevilla, Murcia, Malaga, Granada, Cordoba, ein áit cosú le sin iad na átainna is sira sa Spáinn agus na cathracha is sira sa Spáinn gan dabhas. So iver hain agus beidir an rud is tábhachtaí ná an cís céigomh costasach atá sé chun seomra nó orasán a chur cís nó áil cís sa Spáinn. Well, nar bhí mé I mo Chónaí I Barcelona, de ná an meán bhí mé ag íoc thart €500 chun seomra a áil cís gach mí. Tá tú an seomraí a áil na beidir €400 beidir beagnaí níos lú nach €400 ach má tá tú ag lerg seomra jazz, seomra soch mór an áit atá cearcolóir beidir jetnóid ó lór na cathrach ag rins le beidir burt nó trúr eile de ná cosnóí sé thart €500 bilí san ormh. Tá tú an 600 nó 700 euro agus ba áit níos fearr agat ach an meán an cuid is mó a daoine atá ag éirí just seomra a bheith acham níos siad ag éirí orasán omláin tá siad ag thart an brais sin €500 bilí san ormh I Barcelona. Is a bhfuil seo rud a rís atá ó bhád níos sira. Is bhfuil cosnóí sé le an rud céine seomra jazz in áit jazz is a bhfuil ag rins le beidir burt nó trúr eile níl sé aon rud anna speisialta ach rud atá cearcolóir dit agus gach rud atá ag tastal wet ní cosnóí sé ach €350 an meán. A rís tá seomraí le beidir €200 50
nó mé nó lethóir ó lár na cathraach ag rins le cethir nó cuair eile agus rís tá seomraí atá níos costaí í chum féin a thart ar 300 agus €50 ach le áit an a jazz caiimimi rá agus tá an tá orm leis an price sin le cad atá agam ach ar an meán tá daoine ag chartar €300 na 300 is a €50 le seomraí atá sachma in áit cosú le sa bhil agus alán áitina i neisceart na Spáinne. Le orasán ar nóí ba sé níos costaí go háirithe i Barcelona, orasán le haid duine óháin i Barcelona sa lá atá inniu ann, cos nó sé thart ar 1,000 agus €200, so tá sé sin sá costasach bíonnach an price céine mar atá sé in éan ceapan go sé thart ar 1,400, 1,500 ach fós tá sé ní sira ná éan. Is sa bhil tá sé bhád níos éasca cos nó sé thart ar €700 agus beidir 50. 700 is a €50 go thomláin chun orsan le duine bháin áil ar cís. An siopadúirt ní bhaid mór an difriocht idir Barcelona agus Seville an seo Mhéad gohfuil na olbhargaí céine acu agus níl mór an difriocht idir na Cathracha sna olbhargaí ar réanas tá price céine ar rud éigen i Lidl mar hampla i Madrid mar atá i Alicante agus mar atá i Cordoba agus gacáit eile de an ná nó mátá difriocht tá difriocht anna bheog ar fad. De an ná íchum thart ar €50 ar bhí gach seachtain ón olbharga. Agus bí é cócrat beagnach gach ihe beidir séthe in na seachtainna agus an rud céine leis an lón beidir téim amach chun lóna ihu ag bíalán nó ag bar nó ag pub óháin in na seachtainach de an ná bí me ag olbhu bí agus ag cócrat bí is sé sa teach agus échum thart ar €50 in na seachtainna. Cúpla sampla ó cécóh costasach atá rudí de friúla sna olbhargaí. Lísar bháin sa banne cos nó sé thart ar euro óháin, banana cos nó sé thart ar 50 cent, an sin le haid busca céiriil euro agus 50 cent, a kilo de mincemeat nó mionneol ní cos nó sé ach €7 agus an sin pizza rocha mar hampla €2.50. Sin an gnáthráis ar rudaí ó Lidl, Aldi nó Mercadona sin an olbharga Spáineach an príomh olbharga Spáineach sa Spáinn. Ag ihu amach ní bhí me ag ihu amach go minic ach nar bhíon gan dabhas tugam faoi dearg go bhfuil sé níos costaí i Barcelona ná i Seville. Rud éigean cosú le cafe ní bhaid mór an difriocht thart ar euro agus 50 cent le haid cafe chun é sinna á ag terrace éigean nó ag bar éigean níl mór an gensáis cafe culture mar atá in éan so de an ná mátá tú ag all the rud éigean cosú le espresso nó americano ar maidin ba tú ag just ag dul go pub nó bar nó terrace de an ná ní bhaid tú ag dul go gourmet cafe nó aon rud mar sin. Ach tá cúpla cafe cosú le sin le fáil is Seville freisin. An sin le haid lón le haid beidir ceapara an bhór agus le lán scalógaí sa rud éigean agus ba tú lán taréis é seo a ihu. Le haid rud éigean cosú le sin agus joc freisin cosú le ninsam Coca-Cola cos nó sé thart ar €8. So wad ní sira ná éan gan dáis ach a rís rud éigean cosú le seo i Barcelona ba sé thart ar beidir €2 de cos nó sé níos mó gan dáis. Sin beidir as gach rud ar an lista seo sin an difriocht seo an difriocht is mó é seo agus iompar peibli freisin public transport ba min sé láirt faoi sin a bhhaid níos costatí i Barcelona ná i Seville. Le haid duine príomh córsa i Seville beidir thart ar €1 i Barcelona thart ar €3. Okay? So cos nó sé níos mó ach an áit cosú le Seville duine le haid birch agus tosathóir freisin agus joc ag gach duine ní cos nó sé thart ar beidir €2 is trocha go thomláin so aréis bhhaid ní sira ná áit cosú le éire. Ag dul amach, ihe de hína, ihe de sarhan tá tú géirí dul amach agus bíonaí crack a bheith agat tá sé sir aréis ní sira gan dáis is Seville. Ar dús má tá tú ag dul dín olbharga chun cúpla joc a ceannach an sin.
Ba sé mar an ggéine I mar slóna agus is sa bhil Chosnaíonn canna beor thart ar 8 cent agus an sin tá tú an budgéil féin á le €1 agus 50 cent. Now, ní bheith sé sin an bhád níl sam ní bhíon mé féin ag gáil féin nach bíon daine ag rá nach bhfuil sé roias ach an sin tá tú an a lán cín níos deise á le beidir 3 nó 4 euro. Má tá tú I cheannach spirits rud éigen cosúil le budéil vodka nó gin ní bhaid sé ach idir 7 agus 10 euro. An sin nuair haon tú amach in áit cosúil le sa bhil, ní bhíon piuntaí ann so tá sé deachar rá céhéid a Chosnaíonn piunta ach bíon rud éigen cosúil le seo acu tá sé artar beidir 400 millilitr de beor agus Chosnaíonn sé de an áthart ar beidir €2 8 cent ach tá a lánsáis variation agus difriocht ó beidir teachtarmhaine ó bháin go teachtarmhaine eile so caithfidh tú leir timpeall má tá tú ag éirí an ceann is saoire aáil. Le haid budéil ba sé níos sais leanúnaí more consistent ní Chosnaíonn sé thart ar €2 le haid budéil de Estrella Galicia beor Spáineach ó ceannach I deach tormhaine mar hampla agus thart an brais céanna beidir €2 nó €2 chuige chun glunne féin a bheith agat. Arís tá sé seo beagnaí níos costasaí mar slánna beidir 50 cent níos costasaí nó euro ó bháin níos costasaí le haid gach deach. Deach masca cosú le rum and cola, vodka orange, gin tonic. I deach tormhaine ba sé timpeall ar €6 agus tá si anna láidir de ná doubles nó orintha triples ach an sin má haon tú go nightclub ar nói ba sé níos costasaí ach fós is sa bhil mixed drink nó drink I deach masca ba sé thart ar beidir €8 I globíthe agus I mar slánna níos costasaí fós thart ar beidir €1 deag. Céhéad a Chosnaíonn sé chun dul isteach sna clubanna ihe is sa bhil €10 agus tá token agus so tá token no drink token agus so tá tú an deach aáil nuair a haon tú isteach so really níl tú ag íochach beidir €2 nó €3 chun dul isteach Dín club I mar slánna Chosnaíonn sé thart ar €7 deag ach a rééis deag an ná ní a gachát ach an cuid is mód áitina by drink token agat nó orintha gácheán agus so tá tú ag beaganí níos mó ach fainn tú cúpla deach sir in aisce go minic freisin. Ompur paidlí, I gúsáid na busanna, na taxis, na treinacha, nó ag dul timpeall beidir ar na city bikes. Céhéad a Chosnaíonn sé, well, rud éigen maidir leis an chóras paidlí, so leis an metro agus na busanna agus na tramana tá sa bhil I bhfad níos saoire. Tá an ticéad seo agam agus is féidirlam é seo úsáid is sa bhil ar an trein, ar an bus agus ar an tram. Chosnaíonn an ticket é féin thart ar euro agus 50 cent cos le deposit ach an sin tar éis sin gach ór úsáideann tú an ticket so gach ór úsáideann tú an bus nó an metro ní Chosnaíonn sé ach 3 cent anna sir ar fad. An rud céine I mar slánna Chosnaíonn sé thart ar euro ó bháin nó níos mó euro agus 10 cent chun an metro a úsáid gach ór úsáideann tú é ach caiith mé rá gohfuil an metro I mar slánna agus an chóras ompur paidlí I mar slánna go chiintach tá sé anmha ar fad I gcónaí oibríonn sé ag an am ceart I gcónaí bíon treinacha ag teacht gachúpla nóméid tá tú ná dul ó aon áit sa chathair go aon áit eile go héasca so is fiú é agus caiithidh tú é úsáid ach ar nói tá sé cosasach. I mar slánna tá cúpla ráha eile agat tá tú an ticket all le haid 3V agus Chosnaíonn sé €8 agus an sin tá unlimited journeys agat ní caithfidh tú a bheith bortha faoi céhéid atá ar de chóirta nó céhéid beidir thuirs atá fáca agat ar an gcóirta just is féidir leat é úsáid gach lá 10 uair in aghaidh an lae nó uair amháin in aghaidh na seachtaine is cuma agus freisin tá tú an ceann eile amháin má tá tú an sin ar feadh just mísa amháin agus Chosnaíonn sé €40 nó €10 agus rís unlimited journeys le haid an bhí sin.
So dá chathair freisin bíonn daoine ag taistil an rothair go minic agus tá cúpla scéim ionach ag an dá chathair city bikes, so tá a lán cáthracha leis an rud céine i mlách lia tá an rud céine mar hampla. Fain tú cuarta cosú le seo agus caithí tú agus tá app freisin leis íchan tú i Barcelona €5 seo an ceann ó Barcelona, so íchan tú €5 in ein blina, so tada really, agus is bhfuil tá sé níos liú, tá sé thart €30 nó €3 in ein na blina, agus an sin tá free unlimited use agat den rothir, tá siad fud na carthach agus tá siad scapa amach agus tá parking bays nó parking stations beagnach gach stráid, so tá sé an úsáideach a rís i Barcelona eibreann sé ó bhád níos fearr, tá na lánaí rothair ar bhád níos fearr, agus marial gohfuil grid ag Barcelona agus gohfuil sé déanta sa bhealach sin cosú le nua airach mar hampla tá sé bhád níos éasca chun dul ó point A to point B. Man tá tú ag dul bháile tar éis ihe amach, nó just muna bhfuil tú ag géirí siú láit éigen. Chosnaíonn taxi ó mar hampla lorna cathrach go áit éigen 10 nóméid nó beidir beagnaí níos mó tíomh mu de lorna cathrach. Is bhfuil cosnaíonn sé thart ar beidir €1 agus i Barcelona cosnaíonn sé thart ar €3. So ní míonn sé ro costasach agus de ná. Ní tharlann sé go minic go gosnóí taxi níos mó ná €2 fiú mas thur soch fada é agus tá tú ag dul ar fad beidir 2 nóid 10 nó 5 nóid ní bhaid sé níos mó ná €2 go minic. Agus céirt faoi ag taistil go átain de friúla tíomhas gen Spáinn. Well, de ná bairt an tréin i úsáid, níl an bosanna ag dul ó áit go háit sa Spáinn agus de ná bíonn siad anna ada ag dul ó mar hampla ó Barcelona go Madrid sa bus ba sé thart ar 2 uair ar clig, beidir 6 uair ar clig orintanta ach an tréin níl sé ach 2 uair agus písa thart ar 2 uair agus 2 nóid ceapam. So de ná bairt an tréin i úsáid ach tá na tréinacha chostasach gan dá seo rud atá níos costasaí in sa Spáinn go leisceil ná mar atá sé in éireann. Ag dul ó gáilíomh go blach lí mar hampla ceap an tréin cosnaíonn sé thart ar €20. Ag dul ó Madrid go Barcelona ar an tréin nó Barcelona go Valencia go Seville mar hampla cosnóidh sé idir €40 agus €50. Tá an tréin an bhá i gcónaí fágann sé ag an ceart agus tá sé go tapaí ach tá sé costasach. So fearir sin rud atá níos costasaí sa Spáinn ná in éireann. Cúpla rud eile, cúpla rud randomach eile, bar grúga le fear níl sagam le haim rá ach le fear ar an meán sa dá chathair cosnóidh sé thart ar beidir €9 nó €10 ach tá áitina is sa bhfuil agus tá tú an bar grúga áil €2 dogchreide sir ach le cín ceart na cín cearta áil thart ar 9 nó €10. Mas rud é go mín tú ag caitheamh cosnaíonn sé thart ar áitéigeann idir 2 agus €6 ceapam go mraithann sé ar an brands atá wet ach thart ar €2.50, €2.30 mar hampla le haid bosca de 20 tutsaín. Freisin medicine leis ibuprofen ní cosnaíonn sé packet nó pacáiste de ibuprofen ní bhaid sé ach thart ar €3 nó beidir níos liú. Double cheeseburger meal ag McDonald's €4 agus 50 cent. Wi-Fi, man bhfuil Wi-Fi agat sa teach agus caithidú chunra Wi-Fi a hosú cosnóidh sé thart ar €30 in ai na mísa agus tá sin le Wi-Fi an a láidir agus an sin má tá tú géirí bailíocht a hosú le gym nó onid acliaachta cosnóidh sé €30 in ai na mísa. Ar an meán, beidir beagnaí níos mó mar slánna beidir charachta ach ar an meán thart ar €30. So, sin é, so céhhéid a cosnaíonn sé in ai na mísa, well domsa ceapam go mín me ag í thart ar €1,250 in ai na mísa. Sin idir an cís agus an siopadúirt an iompar peibli ag dul ar beidir thuras amháin go áit éigeann de friúil sa Spáinn gach mí agus an sin cúpla extra expenses costais
sa bhreis nach bhíon ag planál le haid má hagan rud ag an sús agus ní rá méid sú leis nó bíonar rud ag an íoc agus ní rá is agam go méach orm é sin a íoc. Thart ar beidir 1,200 euro sa 5 euro 1,200 euro le haid saoil ma a bheith agat in áit ag an cosúil le sa bhil. I mar sláánna bhí mé íoc thart ar an brais céine actually ach ní rá na sais quality of life cóbhama i mé héarm se. Hon an sais quality of life céine a bheith agam i mar sláánna mar tágam is sa bhil le hain price sin bheith chum íoc. Sa látá Johan Hartar beidir 1,200 nó 1,600 in aine na mísa agus an cuideas móide sin bheith sé sin an cís. Ceap mar tíomhmuid an cís agus freisin an umpar paibli níl Barcelona wad níos costaí ná áit éigen cosúil le sa bhil. So, beidir anis tá is agat cin fá bhfuil a lán daoine éannig agus a lán daoine óga gcóirithe as éan ag bugu go dtí an Spáinn agus céigh sir atá sé go háirithe má tá post beidir ar lína agus má tá post agat agus tá tú ag tiile sais pá éannach nó pá Americánach nó pá ó chólacht sa bhreatain nó aonrad mar sin. Tá sé bhhad ní séos go chun saoil ma a bheith agat in áit éigen cosúil leis an Spáinn in áit a bheith arás i mlá clia nuair atá tú ag beidir 800 nó 900 gach mí le haid an cís. Ach ar aonas guys seo an céad cinál físeán cosúil le seo atá déint agam le a hell bí dagwalm hís sna tráchtarachtaí ar hatan sé liv an bhfuil sé géirí níos mó den sort físeán seo a eáil agus déantaí mé níos mó cín díre cosúil le seo. Má tá tú géirí ó bhád níos mó rudaí cosúil le seo agus tá tú fécinint ar YouTube sé go patreon.com/learnirishonline chun a bheith i the wall learn Irish online agus baitún an ruchtán all ar gachrod a dhéanamid agus a lán rudaí difriúil agus achmhaí difriúla chun carú live le uirhuiid gweil. Gur míle maigí mar is gná as a bheith ag fécinint ar an bhíseán seo guys slán agus